Gayo kuboria koenekiwa hamo nabana bodaboda kurwa sensemo ya nyabunge bunge ya Kitutu Church North koenekia buna nkwaga chiroborechi semeyo ya bodaboda shete chira chikuba konya barabo kunyara ko baba guikarane bokoreri bwaba senchirengia nigo ritukori rero baba nikibako gokera maiga yo musamario yo mugwe sokya na koenekia kubaga chira bodaboda sheda se chinseme cha saba mwakire mbyamuno na kuboria abali no bari no gwancha okuya buno yo osokya kubakonya koenekia buna nkubwata na bari na baraibande bunenchire gochia koenekia bune sector yo ya bodaboda ne chikoimokereri igoro abana bodaboda abaya kurwa stage ya nyabonge yegotoka sensi ase bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii nigobono bale nekibako gokera magega yokobwato kirobokonyi bokogachirwe kibanda korerwe birogo na gusirwa ase kiganje kyabo no musamali umuya Joshua Makori Nyarenchi Yuro mwakili asense ya Canada neye magega yogo chandeka asenga kientambe aiga nyabonge bodaboda stage igo twachire ko igore kibanda twagachire tabangwana aba kibakonye kuigama kibabwate kibanda kiarengegeke so rende tukaranga mbuya tubagachire kibanda kenene baigame bonsi na inde kuchimutu gituranyore kende tunyare ko batuko babwatisi ukwana chinga kecho abana bodaboda abaiga nigo bamenta buna oyiga no mochaka no muya kimagendero asokogane kwabo kwa matuka mange kwogo konyeka aso Burundi obiga asiba murineria Nyarenchi ngambiye mono bono ngorengi ngonya gusikatore igo tokumurane limbu ya mono kendera gotokonya aso kunyara na ndita abasa kuoba nyuma ya turi atubwate singenje yako tubwatesia na ntutogenderere kurwa murabona ikiriga nebe sotere toju kubeka te openking tusanga ni yetubwate sama tukaya makendo tagete sound system nabwata obuya goje store ese stage ne yanka nabwata obuya sana goje stage so nyoni je chileses na iguna bange to kotoriger chileses abantu bande mbaro tubwate chileses tubwate meremo abande mbaro batabwa chileses nanyare gotunyora chigas tunyare kunyora ntutwegendere tali bigi bitoja kukwera ryoka tuba chileses ya atuambau nyakaba tu kampuni bonda karo chande anyara kuturushiga iga twende nyoni chigali che kampuni Joshua Makori nigo agendire korokia umubekano muya asomoyo ye bugwancha asogosire bikundi au kurwa sebonge ya Kitutu Church North ingane gendrete kogokerwa na bange na mono chinga kechiga bakenya bange bagendrete komigwa na uchumi yense kuri boteregeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri